Kata-kata orang kampung. Secangreut pageuh sagorek pangkek. Artinya apa yang kita lakukan harus diiringi dengan komitmen dan konsisten. Gaskeun begitu gol. Salah. Ulang. Ayo. Ayo ulang. Terbaik langsung. Sok. Gaskeun begitu. Iya kieu. Gaskeun begitu. Begedul bedegul. Gaskeun begitu. Bedegul. Begitu. Bedegul. Anjing. Bedegul. Bedegul. Ulang deui. Gaskeun begitu. Salah. Salah. Aing begedul.